Ini unit terakhir yang terpasang basuri. Kita coba dulu power on. Coba kita starter ya, kita hidupkan basurinya. Ya, inilah pengalaman saya memasang basuri di Yamaha tahun 80-an ya. Bila ada salah kata, perkataan dan lainnya, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Dan jangan lupa like, subscribe, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.